Փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ։ Առիթ եղաւ, որ ամբողջ օրուայ ընթացքին զանազան ուխտաւորներու այսպէս հանդիպիմ, այսպէս մէկ-երկու բառեր փոխանակեմ։ Փառք Աստուծոյ, որ ամէնուդ ալ հոգիները խաղաղուած են, ձեր դէմքերը խաղաղուած են, հեռու էք հեռաձայներէն, աշխարհէն կտրուած, եւ այսպէս կը զգամ, որ իսկապէս ամէն մէկդ ալ յատուկ կերպով ուխտի եկած էք այստեղ։ Սիրելիներ, ձեր կեանքին մէջը, ձեր ընտանեկան կեանքին մէջը սովորութիւն ըրէք, առիթ ըրէք, որ ընտանիքով վանքեր երթաք։ Ընտանիքով, որպէսզի կարողանաք, սիրելիներ, կտրուիլ աշխարհէն եւ աղօթքի նուիրուիլ։ Իսկ եթէ փափաքիք մեզի հետ գալ, կը տեսնէք, որ մեր ամբողջ օրը աղօթքով եւ բարի տրամադրութեամբ է որ կ'անցընենք։ Առաւօտուն ունեցանք մեր ապաշխարութեան աղօթքի կարգը։ Վանքի զանազան վայրերը պտտեցանք, տեսանք, սիրելիներ, որքան խաղաղութիւն կայ։ Կրօնաւորներ շատ քիչ տեսանք, որովհետեւ վանականները ընդհանրապէս առանձնացած են, մարդոց չեն հանդիպիր։ Մօտաւորապէս 20 վանական կ'ապրի այս վանքի մէջ, այս շրջափակին մէջ, բայց կը տեսնէք, որ ամէն տեղ խաղաղ է։ Ես, սիրելիներ, սրտանց կ'աղօթեմ, որ այդ խաղաղութեամբ տուն վերադառնաք ու այդ խաղաղութիւնը ձեր տան մէջ տարածուի։ Յիսուս ըսաւ. «Ես իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի, որ աշխարհի խաղաղութենէն տարբեր է։ Մի խռովիք եւ մի վախնաք»։ Այո, սիրելիներ, աշխարհի խաղաղութիւն խնդրելը շատ լաւ բան է, բայց եթէ աշխարհը խաղաղ է, բայց մեր հոգին խաղաղ չէ, եթէ դուրսը խաղաղ է, բայց մեր ընտանիքի մէջ խաղաղ չէ, ինչպիսի՞ խաղաղութիւն է անիկա։ Անիկա խաղաղութիւն չէ։ Այլ, սիրելիներ, անիկա փոթորիկ է։ Եւ յիշեցէք, միայն մէկ հոգի կրնայ խաղաղեցնել հոգին, անիկա տիեզերքի թագաւորն է, Յիսուս Քրիստոսը, որ երբ որ իր աշակերտները ծովուն վրայ էին, ալեկոծ ծովուն վրայ, Յիսուս իրենց հանդիպեցաւ, վախի մէջ էին, սարսափի մէջ էին, Յիսուս ըսաւ. «Մի վախնաք, ես եմ»։ Գիտէք, որ Պետրոս առաքեալն էր, որ որպէս խօսնակը իր ընկերներուն ըսաւ Տիրոջ. «Տէր, եթէ իսկապէս դուն ես, արտօնէ ինծի, որ քովդ գամ»։ Եւ Յիսուս Պետրոսին չըսաւ, որ «Պետրոս, մեծ-մեծ կը խօսիս, խենթ-խենթ բաներ կը մտածես»։ Ոչ ալ Պետրոսին ըսաւ Յիսուս. «Սպասէ, ջուրերը հանդարտեցնեմ, փոթորիկը խաղաղեցնեմ, յետոյ արի»։ Ոչ։ Այլ այդ փոթորիկին մէջէն Յիսուս ըսաւ. «Արի, եկուր»։ Ցոյց տալու համար, որ, սիրելիներ, Տիրոջ հետ քալելու համար արտաքին պայմանները, փոթորիկները երբեք պէտք չէ, սիրելիներ, արգելք ըլլան մեզի, որ Տիրոջ հետ չքայլենք։ Եւ կը յիշէք, Պետրոսի աչքը մինչեւ այն ատեն, որ Յիսուսին էր, որ ջուրերուն վրայէն կը քալէր, կանգնած էր, Պետրոս սկսաւ դէպի Յիսուսը քալել։ Փոթորիկը, ալիքները բան մը չկրցան ընել իրեն։ Բայց այն վայրկեանին, որ իր մտքին մէջ ի՞նչ մտաւ, կասկած, վախ, վախ, վախը սատանայէն կու գայ։ Այդ ժամանակ Պետրոս սկսաւ ընկղմիլ։ Հակառակ անոր որ ձկնորս էր, հակառակ անոր որ լողալ շատ լաւ գիտէր։ Յիշեցէք, Յիսուսի յարութենէն ետք, երբ որ ինք յարուցեալ Յիսուսը տեսաւ, լողալով ինք գնաց, նաւակէն նետուեցաւ, լողալով գնաց Յիսուսին։ Շատ լաւ գիտէր, բայց այդ փոթորիկը, սիրելիներ, սովորական փոթորիկ մը չէր։ Այդ փոթորիկը սատանայի կողմէ ստեղծուած փոթորիկ էր։ Ատոր համար ի՞նչ ըսաւ Պետրոս Յիսուսին. «Տէր, ահա կը կորսուիմ, ահա կը կորսուիմ»։ Եւ այդ ժամանակ է, որ Յիսուս բռնեց անոր ձեռքէն եւ բարձրացուց զինք եւ ըսաւ. «Ի՞նչ, թերահաւատ, ինչո՞ւ կասկածեցար։ Թերահաւատ, այսինքն հաւատքիդ մէջ պակաս, Բերրի ունեցող։ Եղբայրներ եւ քոյրեր, եթէ այսօր ձեր կեանքի մէջը շատ նեղութիւններ կան, փոթորիկներ կան, այդ բոլորը ձեր մէջը վախեր կը ստեղծէ սատանան։ Բայց Տէրը կ'ըսէ. «Մի՛ վախնար, ես քեզի հետ եմ»։ Սիրելիներ, քանի որ խօսեցայ խաղաղութեան մասին, այժմ մենք պիտի կատարենք մեր եկեղեցւոյ վեցերորդ ժամերգութիւնը, որ կը կոչուի խաղաղական ժամերգութիւն, խաղաղական ժամ, որպէսզի խնդրենք Յիսուսէն, որ խաղաղեցնէ մեր հոգիները, մեր ընտանիքները, մեր ազգը եւ ամբողջ աշխարհը։ Եւ ապա, վերջաւորութեան, պիտի ընթերցենք հանգստեան ժամի հաւատով խոստովանիլը եւ Փառք քեզ Աստուած աղօթքը։ Եկէք միասին ոտքի կանգնինք եւ Տէրունական Հայր մեր ըսելէն ետք սկսինք խաղաղական ժամերգութեան։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեցցէ արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկնից եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոնց պարտաւորած, եւ մի՛ տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկէ զմեզ չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս աւիտենից։ Ամէն։ Ով Տէր, զիս փրկող Աստուածը, օր ու գիշեր քեզի կ'աղաղակեմ։ Ընդունէ իմ աղօթքս, Տէր, ականջ տուր հեծեծանքիս։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցու, կնկայ կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Միասին. Քեզ կը կանչեմ, պատասխան տուր, ով Աստուած, դուն ես արդարութիւնս պաշտպանողը, նեղութեանս մէջ դուն զիս հանգստացուցիր, ողորմէ ինծի, լսէ աղօթքս։ Ամէն։ Հրամցէք։ Այս յաջորդը, սիրելիներ, թէեւ հոգեւոր երգ է, Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետը գրած է, Շնորհեա մեզ Տէր, բայց ես աշխարհաբար թարգմանութիւնը դրած եմ ձեզի, հոգեւոր հօրս Զարեհ Սրբազանի թարգմանած, ուրեմն թարգմանութիւնն է, որպէսզի աւելի հասկնալով ընթերցենք։ Միասին կարդանք որպէս աղօթք։ Շնորհէ մեզի, Տէր, այս գիշեր խաղաղութիւնդ երկնային, եւ Սուրբ Խաչիդ ամենահաղթ զօրութեամբ մեզ հեռու պահէ թշնամիին պատրանքներէն։ Ով Տէր, զիս փրկող Աստուածը, օր ու գիշեր քեզի կ'աղաղակեմ։ Ընդունէ իմ աղօթքս, Տէր, ականջ տուր հեծեծանքիս։ Պահապան մը ղրկէ մեզի, Տէր, որ պահպանէ մեզ ամէն ժամ։ Քու Սուրբ Խաչիդ զօրութիւնը ղրկէ մեզի, որ պահպանէ մեզ ամէն ժամ։ Արժանի ըրէ մեզի, Տէր, որ այս երեկոն խաղաղութեամբ եւ առանց փորձանքի անցնենք։ Շնորհք ըրէ մեզի, Տէր, այս գիշեր խաղաղութեան մէջ եւ մեղքէն հեռու պահելով մեզ։ Տէր Աստուած մեզի հետ է։ Գիտցէք, ով ժողովուրդներ, պիտի խորտակուիք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Աս կրկնենք այս խօսքը, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Երկրի մէկ ծայրէն միւսը լսեցէք, թէ Աստուած մեզի հետ է։ Որքան ալ դուք զօրանաք, սակայն պիտի խորտակուիք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եթէ դարձեալ զօրանաք, դարձեալ պիտի խորտակուիք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ինչ ալ ծրագիր կազմէք, Տէրը պիտի խափանէ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ինչ ալ որ առաջադրէք, պիտի չիրականանայ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ձեր երկիւղէն պիտի չվախնանք ու պիտի չխռովինք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Այլ Տէրը, մեր Աստուածը պիտի փառաւորենք եւ միայն անկէ պիտի վախնանք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Մենք անոր պիտի վստահինք եւ ինք սրբարան պիտի ըլլայ մեզի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Մենք անոր պիտի վստահինք եւ ան փրկութիւն պիտի ըլլայ մեզի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ահաւասիկ ես եւ այն զաւակները, որ Աստուած տուաւ ինծի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Խաւարի մէջ նստող ժողովուրդը մեծ լոյս տեսաւ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Դուք խաւարին եւ մահուան շուքին տակ ապրողներ, դուք թող լոյս ծագի ձեր վրայ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Որովհետեւ մեզի մանուկ մը ծնաւ, որդի մը տրուեցաւ մեզի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Անիկա իր ուսերուն պիտի առնէ իշխանութիւնը, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եւ պիտի կոչուի Մեծ Խորհուրդի Աւետաբեր, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Սքանչելի խորհրդակից, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եւ ամենազօր Աստուած, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եւ խաղաղութեան իշխան, գալիք յաւիտեանին Հայրը, Տէր Աստուած մեզի հետ է, եւ փառք Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սիրելիներ, այս խօսքը ամէնուրեք պիտի կրկնէք, ամէն օր։ Ճամբայ ելէք, տան մէջ, վախցած ժամանակ, օդանաւի մէջ, ուր գտնուիք, ըսէք. «Աստուած ինք մեզի հետ է»։ Ի՞նչ խոստացաւ Տէր Յիսուս Քրիստոս Մատթէոսի Աւետարանի վերջաւորութեան. «Եւ ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վախճան»։ Տէրը իր խոստումներուն հաւատարիմ է։ Տէրը այոն եւ ամէնն է իր խոստումներուն։ Եւ յիշեցէք, Յիսուսի անունը ի՞նչ է։ Էմմանուէլ։ Ի՞նչ կը նշանակէ։ Աստուած մեզի հետ։ Անոր համար մեր հայոց սուրբ խորաններուն վրայ միշտ Է տառը կայ։ Էմմանուէլ, Աստուած մեզի հետ, միշտ ներկան, Է կը նշանակէ միշտ ներկայ։ Եւ փառք Աստուծոյ, որ այս եկեղեցւոյ մէջ ենք։ Ճիշդ է, սիրելիներ, մեր քոյր Ղպտի առաքելական եկեղեցին է, բայց ձեզի յայտնեմ, որ այս տաճարը, այս նոր տաճարը սարքողը հայ է։ Հետեւաբար, հայ մըն է, որ սարքած է այս սքանչելի եկեղեցին։ Տեսէք, անապատին մէջ անգամ հայերը իրենց ներկայութիւնը ունին։ Եկէք մաղթանքը ըսենք, երեկոյեան մաղթանք, ըսենք. «Երեկոյեան այս պահուն սրբութեամբ քեզի կը բարձրացնենք մեր ձեռքերը, մեր անկողիններու մէջ զղջալով բոլոր մեղքերուն համար, որ այսօր գործեցինք մտածումով, խօսքով թէ գործով, եւ մեր սրտին բոլոր գաղտնիքները խոստովանելով քեզի, ով ծածկագէտ Աստուած, քու ողորմութեանդ վստահելով։ Արդ, միասնաբար գոչենք. Յիշէ մեզ, Տէր, երբ քու թագաւորութեամբդ գաս, եւ ողորմէ մեզի»։ Սիրելիներ, Աջակոմեան աւազակին խօսքն է, չէ՞։ Յիշէ, Տէր, զիս, երբ որ քու արքայութեամբդ գաս։ Միշտ այս խօսքն ալ կրկնեցէք։ Ձեզի ահաւասիկ կարճ աղօթքներ է որ կու տամ, որ կրկնէք օրուայ մէջ։ Յիշէ զիս, Տէր, յիշէ ընտանիքս, յիշէ կողակիցս, յիշէ զաւակներս, թոռներս, երբ քու արքայութեամբդ գաս։ Ամէն։ Շարունակենք մաղթանքը։ Տիրոջմէ խաղաղութիւն աղերսենք, շնորհակալութիւն յայտնենք Տիրոջ, որ իր ողորմութեամբը մեզ առաջնորդեց ցերեկուան մեր գործերու մէջ եւ շնորհեց, որ միասնաբար գանք, հասնինք գիշերային այս հանգիստին։ Մշտապէս աղաչենք, որ մարդասէրն Աստուած պահապան ըլլայ մեր անձերուն եւ իր ողորմութեամբը մեզի պահէ եւ առաջնորդէ ու հասցնէ իր բարի հանգիստին, որ զինք սիրողներուն տալ խոստացաւ ճշմարիտ Աստուածը, Յիսուս Քրիստոս, ամենակալ Տէր, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզ։ Ամէնքս միասին Տէր ողորմեա ըսենք։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Բարերար Տէր, որ քու մեծ գթութեամբդ յաւիտենական հանգիստը պատրաստեցիր առաքինութեամբ վաստակածներուն համար եւ քաղցր հրաւէրով քեզի կանչեցիր մեղքով ծանրաբեռնուածներն ու տառապողները։ Շնորհէ, Տէր, որ մենք եւս անխռով խաղաղութեամբ անցնենք այս գիշերը եւ արժանի ըրէ մշտնջենաւոր հանգիստին բոլոր սուրբերուդ հետ միասին։ Եւ տուր, որ շնորհակալութիւն յայտնենք ու փառաւորենք քեզ Հօրը եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն բոլորիդ։ Աստուծոյ երկիր փառք։ Պարգեւատու բարիքներու եւ խաղաղութեան աղբիւր, Տէր մեր Աստուածը, սատանայական բոլոր խռովութիւններէն խաղաղացուր մեր միտքն ու խորհուրդները, թէ այս գիշեր եւ թէ ամէն ժամանակ, որպէսզի անցաւոր այս կեանքի մէջ քեզմով առաջնորդուինք եւ հասնինք երկնային յաւիտենական թագաւորութեանդ, որ աշխարհի սկիզբէն իսկ պատրաստեցիր քու սուրբերուդ համար։ Եւ անոնց հետ միասին շնորհակալութիւն յայտնելով փառաւորենք քեզ, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սաղմոս 27-էն քանի մը համարներ կարդանք։ Տէրն է իմ լոյսս եւ փրկութիւնս, որմէ՞ պիտի վախնամ ես։ Տէրն է կեանքիս ապաւէնը, որմէ՞ պիտի դողամ ես։ Չար մարդիկ, որոնք հետս թշնամացած զիս կը հալածեն, փորձեցին զիս բզկտել, սակայն իրենք տկարացան եւ ինկան։ Նոյնիսկ եթէ ամբողջ բանակ մը վրաս յարձակի, սիրտս վախ պիտի չզգայ։ Նոյնիսկ եթէ ինծի դէմ ճակատամարտ յարդարուի, սակայն դարձեալ իմ յոյսս դուն ես, ով Տէր։ Մէկ բան խնդրեցի Տիրոջմէ, եւ սա է աղաչանքս. կեանքիս բոլոր օրերուն Տիրոջ տան մէջ բնակիլ, ըմբոշխնել Տիրոջ վայելչութիւնը եւ զինք պաշտել իր տաճարին մէջ։ Ամէն։ Ամէն։ Այո, ամէնքս միասին Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետին գրած «Նայած սիրովը» պիտի երգենք։ Նայած սիրով Հայրդ գթած, ի քո ստեղծեալ գործս սերած, եւ զբանակս հրեշտակաց, տուր պահապան մեզ տկարաց, փրկեա զանձիս ի փորձանաց, ի խաւարի շրջող դիւաց, զի տրտմութեան եւ գիշերի, տացուկ ես վարսան լռելի։ Էին անեղ անսկզբան, ծնունդ անճառ որդի եւ Բան, որ արարեր զտիւ գործով եւ զգիշերի հանգիստ քո, տուր ի ննջել աչաց մարմնոյ, արթուն լինել մեզ ըստ հոգւոյ, զի տրտմութեան եւ գիշերի, տացուկ ես վարսան լռելի։ Րաբբուն հոգւոց բանաւորաց, աղբիւր լուսոյ բաշխող շնորհաց, ի փակեալ դրանց մթութեանց մարմնոց, լոյս տուր աչաց սրտից մերոց, ի գիշերաց առ քեզ կանխել, ընդ րեղինաց օրհնաբանել, զի տրտմութեան եւ գիշերի, տացուկ ես վարսան լռելի։ Սուրբդ սրբոց երրորդութիւն, զմեզ մաքրեա քեզ բնակութիւն, շնորհեա մանկանց առագաստի, հանգչել ընդ քեզ ի հանգոնի, տուր զհայցուած բարեկամին, զփոխ-ելից նկատակի, զի տրտմութեան եւ գիշերի, տացուկ ես վարսան լռելի։ Երեւելի լոյս ստեղծէ, զտիւ եւ զգիշեր բաժանեցէ, ծագեա մեզ Տէր ի գիշերի, ըստ ճառագայթս ի կացո քեզ փառս անլռելի, սիրոյ քո ուրարկեալ երկիր, բորբոքեսցի ի հոգիս մեր, զխորհուրդ սրտից մեր մաքրեսցես, լոյս գիտութեան քո փայլեսցէ, ի քրոյ մահուց մեզ զարթուսես, միտս բոցով քո վառեսցէ, զի կը հնչեան եւ գիշերի, տացու քեզ փառս անլռելի։ Ի քեզ նայինք լոյս անմատոյց, իսկայական ծածկեալ լուսոյ, որ վասն մեր եդար ի խտի եւ ննջեցեր ի դաւանի, առ մեզ ննջեա արթունութիւն, հերքեաս չարին ներգործութիւն, զի կը հնչեան եւ գիշերի, կացու քեզ փառս անլռելի։ Ի լուսոյ անստերի, պաղատանօք կամք առաջի, որ փակեալ դրանք յերեկոյի, երեւեցար մետասանին, ընդ Թովմայի առ քեզ կոչենք, Տէր եւ Աստուած քեզ դաւանենք։ Էջ եւ առ մեզ յերեկոյիս, եւ տուր զոջոյթ քո ի հոգիս։ Հրամեաս զքեզ, Տէր, աղաչենք, մեզ յօգնութիւն նայեա հայցենք, պահապան Իսրայէլի, անձանց մերոց մեր հովանի, օծեա առ մեզ խաղաղ արար եւ ննջեցցուք անխռովարար, զի ընդ առաւօտս կանխեսցուք, օրհնել զքեզ ընդ Հօր Հոգւոյ։ Կոչման հոգւոյն Գաբրիէլի, որ ի վեշտումն գիշերի, լսել առաւ զմեզ առժամի, եւ աջակողմ օծեաց դասի, անշէջ վառեալ լոյս լապտերաց, ըստ իմաստունին կուսանաց, զի ընտրեսայիդ ի յառակաց, հարսունք հոգւոյ մտցուք ի բաց։ Հալածեա ի մէջ Տէր նշանաւ խաչի քո, զընդդիմամարտ եւ զաներեւոյթ գազան, եւ մի տար հաւականութիւն քո ժառանգութիւն։ Բարեխօսեա վասն մեր Աստուածածին Մարիամ, որ ծնաւ զՏէր Աստուած, որովհետեւ զԻսրայէլ ամենազօր եւ սքանչելի Փառօք Միասին մաղթանքը ըսենք. Տէր, երես մի դարձներ ինծմէ, Տէր բարերար, կ'աղաչեմ, օգնական եղիր ինծի։ Տէր, մի անտեսեր եւ մի լքեր զիս, իմ փրկիչ Աստուածս։ Աղաչենք ամենակալ Աստուծոյ եւ խնդրենք, որ իր խաղաղութեան հրեշտակը ղրկէ, որպէսզի գայ եւ երկիւղալից այս գիշերուան մէջ մեզ պահպանէ դեւերուն խռովութենէն, մեր հոգին ու մարմինը անվնաս պահելով մինչեւ մեզի սահմանուած տարիներուն ժամանակին աւարտը։ Ամենակալ Տէր, մեր Աստուածը, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Ամէն։ Բարիքներ շնորհող, ամէնուն հանդէպ առատաձեռն անմահ Տէր, կ'աղաչենք, մեր հոգիներէն փարատէ մշուշոտ խաւարային խորհուրդները, Բանսարկուին թելադրած պատրանքներէն հեռու պահէ մեզ եւ շնորհէ, որ հաւատքով ապաւինինք ամենասուրբ Երրորդութեանը, Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ 119-րդ Սաղմոսի ութը համարները կան։ Երանի անոնց, որոնք անբասիր կեանք մը կ'ապրին, որոնք կ'ապրին Տիրոջ օրէնքին համաձայն։ Երանի անոնց, որոնք Տիրոջ պատուիրանները կը գործադրեն, ամբողջ սրտով անոր կը հնազանդին, որոնք չարիք չեն գործեր, այլ անոր կամեցած ձեւով կ'ապրին։ Դուն հրամայեցիր բծախնդրութեամբ գործադրել հրահանգները։ Ինչքան կ'ուզեմ, որ կեանքս ամբողջ գործադրութիւնը ըլլայ քու կանոններուդ, այն ատեն ամօթ պիտի չզգամ ամէն անգամ, որ ուշադրութիւնս դարձնեմ քու պատուէրներուդ։ Որքան կը սորվիմ արդար դատաստանները, այնքան կը գոհաբանեմ քեզ անկեղծ սրտով։ Պիտի գործադրեմ քու կանոնները, բնաւ, բնաւ մի լքեր զիս։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ երգենք, սիրելիներ, «Ի քէն հայցեմ» երգը։ Ըսենք. «Քեզմէ կը հայցենք, ով գթութեանց Հայր եւ մխիթարութեանց Աստուած, այս տխրական գիշերային մօտենալու ժամուն մխիթարէ մեզ մեր մեղքերու տրտմութենէն եւ ուրախութիւն շնորհէ արդարութեան գործերով, աղաչանքովը Սուրբ Աստուածածնին եւ բոլոր արդարներուն»։ Ի քէն հայցեմ, Հայր գթութեանց եւ Աստուած մխիթարութեանց, ի տխրական գիշերային մերձեալ ժամուս, մխիթարեա զմեզ ի տրտմութեանց մեղաց եւ շնորհեա զուրախութիւն գործով արդարութեան, աղաչանօք Սուրբ Աստուածածնին եւ ամենայն արդարներուն։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, խաղաղական ժամերգութիւնը աւարտեցաւ եւ այժմ հանգստեան ժամերգութենէն Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետի «Հաւատով խոստովանիմը» պիտի կարդանք։ Այս աղօթքը Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետը գրած է, 24 տուներէ բաղկացած է, գրած է, որպէսզի ամէն մէկ ժամուն պահակները եւ ժողովուրդը իրենց հոգիին վրայ պահակութիւն ընելով, հոգեւոր իմաստով պահակութիւն, կարդան այս աղօթքը։ Առաջին տուները Սուրբ Երրորդութեան ուղղուած են եւ մնացեալները, սիրելիներ, մեր ամէնօրեայ կեանքին համար ապաշխարութեան եւ Աստուծոյ երկիւղին համար աղօթք է։ Ամէնքս միասին աղօթենք։ Հաւատքով կը դաւանիմ քեզ եւ կ'երկրպագեմ քեզի, Հայր եւ Որդի եւ Սուրբ Հոգի, անեղ եւ անմահ բնութիւն, Արարիչը հրեշտակներուն, մարդոց եւ բոլոր ստեղծուածներուն, ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղս։ Հաւատքով կը դաւանիմ քեզ եւ կ'երկրպագեմ քեզի, անբաժանելի լոյս, միասնական Սուրբ Երրորդութիւն եւ մէկ Աստուածութիւն։ Արարիչը լոյսին եւ հալածիչը խաւարին։ Իմ հոգիէս հալածէ մեղքի եւ անգիտութեան խաւարը եւ լուսաւորէ միտքս, որ այս պահուն քեզի հաճելի ձեւով աղօթեմ եւ քեզմէ ընդունիմ իմ խնդրանքներս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղիս։ Հայր երկնաւոր, ճշմարիտ Աստուած, որ քու սիրելի Որդիդ ղրկեցիր մոլորեալ ոչխարը փնտռելու համար, մեղանչեցի երկինքի դէմ, քու առջեւդ, ընդունէ զիս իբրեւ անառակ որդի եւ հագցուր ինծի առաջին պատմուճանը, զոր վրայէս հանեցի մեղքերովս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղիս։ Որդի Աստուծոյ, ճշմարիտ Աստուած, որ հայրական ծոցէն խոնարհեցար եւ մարմին առիր Սուրբ Կոյս Մարիամէն մեր փրկութեան համար, խաչուեցար, թաղուեցար, յարութիւն առիր մեռելներէն եւ փառքով համբարձար Հօրը քով, մեղանչեցի երկինքի դէմ, քու առջեւդ, երբ քու թագաւորութեամբդ գաս, յիշէ զիս, ինչպէս աւազակը ընդունեցիր, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղիս։ Հոգի Աստուծոյ, ճշմարիտ Աստուած, որ Յորդանան գետին վրայ եւ Վերնատունը իջար, եւ զիս լուսաւորեցիր սուրբ աւազանին մկրտութեամբ, մեղանչեցի երկինքի դէմ, քու առջեւդ, վերստին մաքրէ զիս քու աստուածային կրակովդ, ինչպէս ռեղէն լեզուներով մաքրեցիր սուրբ առաքեալները, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղիս։ Անեղ բնութիւն, մեղանչեցի քեզի դէմ մտքովս, հոգիովս եւ մարմնովս։ Մի յիշեր իմ առաջուան մեղքերս քու սուրբ անունիդ համար, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղիս։ Ամենատես Աստուած, մեղանչեցի քեզի դէմ մտածումով, խօսքով եւ գործով։ Ջնջէ իմ յանցանքներուս մուրհակը եւ կեանքի գիրքին մէջ գրէ անունս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղիս։ Գաղտնիքները քննող Աստուած, մեղք գործեցի քեզի դէմ կամայ եւ ակամայ, գիտակցաբար եւ անգիտակցաբար։ Թողութիւն շնորհէ մեղաւորիս, որովհետեւ սուրբ աւազանէն ծնելէս մինչեւ այսօր մեղք գործած եմ քու աստուածութեանդ առջեւ զգայարանքներովս եւ մարմնիս բոլոր անդամներով, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի, բազմամեղիս։ Բոլորը խնամող Տէր, քու սուրբ երկիւղդ պահապան դիր աչքերուս, որ այլեւս անառակ ու ցանկացող աչքով չնայիմ, եւ ականջներուս, որ ախորժ չզգամ չար խօսքեր լսելէ, եւ բերանիս, որ ստութիւն չխօսիմ, եւ սրտիս, որ չարութիւն չխորհիմ, եւ ձեռքերուս, որ անիրաւութիւն չգործեմ, եւ ոտքերուս, որ անօրէնութեան ճամբաներէն չքալեմ, այլ ուղղէ ասոնց շարժումը, որպէսզի միշտ քու պատուիրաններուդ համաձայն ըլլամ ամէն բանի մէջ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Դուն, կենդանի կրակ, Քրիստոս, իմ սրտիս մէջ բորբոքէ քու սիրոյդ կրակը, որ այս աշխարհը ձգեցիր, որպէսզի այրէ հոգիիս աղտերը, սրբէ խղճմտանքս եւ մաքրէ մարմինիս մեղքերը, եւ սրտիս մէջ քու գիտութեանդ լոյսը վառէ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Դուն, Հօրը իմաստութիւնը, Յիսուս, իմաստութիւն տուր ինծի, որ բարի բաներ խորհիմ, խօսիմ եւ գործեմ քու առջեւդ ամէն ժամ։ Չար խորհուրդներէ, խօսքերէ եւ գործերէ փրկէ զիս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Բարիք կամեցող, կամքերը կատարող Տէր, մի թողուր որ ես իմ կամքիս համաձայն ընթանամ, այլ առաջնորդէ զիս, որ միշտ քու բարեսէր կամքիդ համաձայն ապրիմ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Երկնաւոր Թագաւոր, տուր ինծի քու արքայութիւնը, զոր քեզ սիրողներուն խոստացար, եւ զօրացուր իմ սիրտս, որպէսզի մեղքը ատեմ եւ միայն քեզ սիրեմ եւ քու կամքդ կատարեմ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Արարածները խնամող Տէր, քու խաչիդ նշանովը հեռու պահէ հոգիս եւ մարմինս մեղքի խաբկանքներէն, դեւերու փորձութիւններէն, անիրաւ մարդերէն եւ հոգիի ու մարմինի ամէն տեսակի վտանգներէն, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Դուն որ բոլորին պահապանն ես, Քրիստոս, քու աջդ թող հովանի ըլլայ իմ վրաս, գիշեր ու ցերեկ, տան մէջ նստած ատենս, թէ ճամբան գացած ատենս, քնացած թէ արթնցած ատենս, որպէսզի երբեք չսասանիմ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Աստուած իմ, որ ձեռքդ կը բանաս եւ բոլոր արարածները կը լիացնես քու ողորմութեամբդ, ինքզինքս քեզի կը յանձնեմ։ Դուն հոգա եւ պատրաստէ հոգիիս եւ մարմնիս բոլոր պէտքերը, այսօրուընէ մինչեւ յաւիտեան, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Մոլորեալները դարձի բերող Տէր, դարձուր զիս իմ չար սովորութիւններէս դէպի բարի սովորութիւն, եւ իմ հոգիիս մէջ բեւեռէ մահուան սոսկալի օրը, դժոխքի սարսափը եւ արքայութեան սէրը, որպէսզի զղջամ իմ մեղքերուս համար եւ արդարութիւն գործեմ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Անմահութեան աղբիւր, ապաշխարութեան արցունքներ հոսեցուր սրտէս, ինչպէս պոռնիկին սրտէն հոսեցուցիր, որպէսզի այս աշխարհէն դեռ չելած լուամ իմ մեղքերս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Ողորմութիւն պարգեւող Տէր, շնորհէ ինծի, որ ուղղափառ հաւատքով, բարի գործերով եւ սուրբ մարմինդ եւ արիւնդ ճաշակած կամքովդ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Բարերար Տէր, բարի հրեշտակի մը յանձնէ զիս, որպէսզի խաղաղ կերպով անոր աւանդեմ հոգիս եւ անխռով անցնիմ երկնքի տակ գտնուող չար դեւերուն ընդմէջէն, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Դուն, ճշմարիտ լոյս, Քրիստոս, շնորհէ հոգիիս, որ կանչուելու օրը ուրախութեամբ տեսնէ քու փառքիդ լոյսը, եւ արդարներու օթեւանին մէջ բարիքներու յոյսովը հանգչի, մինչեւ քու մեծ գալստեանդ օրը, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Արդար դատաւոր, երբ օրդ փառքով գաս ողջերն ու մեռելները դատելու, դատաստանի մի մտներ քու ծառայիդ հետ, այլ փրկէ զիս յաւիտենական կրակէն եւ երկնքի արքայութեանդ մէջ ինծի լսել տուր արդարներուն ուղղուած երանաւէտ կոչը, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամերձ։ Ամենողորմ Տէր, ողորմէ բոլոր քեզի հաւատացողներուն, ազգակիցներուս եւ օտարներուն, ծանօթներուս եւ անծանօթներուս, ողջերուն եւ մեռելներուն, թողութիւն շնորհէ նաեւ թշնամիներուս եւ զիս ատողներուն, ինծի դէմ ունեցած իրենց յանցանքներուն համար։ Եւ դարձուր զանոնք իմ մասիս իրենց խորհած չարիքներէն, որպէսզի քու ողորմութեանդ արժանի ըլլան, եւ ողորմէ քու առածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Փառաւորեալ Տէր, ընդունէ քու ծառայիդ աղաչանքը եւ դէպի բարին կատարէ իմ խնդրանքներս, բարեխօսութեամբ Սրբուհի Աստուածածնին եւ Յովհաննէս Մկրտիչին եւ Սուրբ Ստեփանոս նախավկային եւ մեր Լուսաւորչին Սուրբ Գրիգորին եւ սուրբ առաքեալներուն, մարգարէներուն, վարդապետներուն, մարտիրոսներուն, հայրապետներուն, ճգնաւորներուն, կոյսերուն, մենակեացներուն եւ երկնքի մէջ թէ երկրի վրայ գտնուող քու բոլոր սուրբերուն, եւ քեզի, անբաժանելի Սուրբ Երրորդութեանը, փառք եւ երկրպագութիւն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սիրելիներ, ահաւասիկ սքանչելի աղօթքներ են այս աղօթքները մեր բոլորին համար, ապաշխարութեան, խոկումի, մտափոխման։ Եւ այսօր, սիրելիներ, երբ որ Սուրբ Անտոնի եկեղեցւոյ մէջ էինք առաւօտուն, այնտեղ, երբ որ Յիսուսի մասին կը խօսէի, ձեզի ներկայացուցի, որ Յիսուս կորսուած ոչխարին ետեւէն կ'երթայ որպէս հովիւ, իր ուսերուն կ'առնէ եւ տուն կը վերադարձնէ։ Եւ խօսեցայ ձեզի, սիրելիներ, որ Յիսուս դրան դիմաց կանգնած է եւ դուռը կը թակէ։ Տեսէք, ետեւը գաւիթի վերի նկարը, ճիշդ այսօրուան մեր խօսքի պատկերները։ Հովիւ Յիսուսը, ոչխարները, կորսուած ոչխարը, սիրելիներ, փուշերու մէջէն ազատող Յիսուսը եւ դուռին դիմաց կանգնած դուռը թակող Յիսուսը։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, Տէրը ինքը մեր այս տաճարի մէջէն մեզի պատասխան կու տայ, որ իսկապէս մեր դուռին դիմաց կանգնած է ու մեր սրտին դուռը կը թակէ։ Մեր վերջին աղօթքը պիտի ըսենք հանգստեան ժամերգութեան։ Ես ամէն մէկ տողը կարդալէս վերջ, դուք ըսէք, սիրելիներ, ամէն։ Նախ միասին մաղթանքը ըսենք եւ ապա փառաբանութիւն եւ խնդրանք։ Հանգստեան այս աղօթքը եւ աղաչանքը ընդունէ, մարդասէր Աստուած, քու բարերար կամքիդ հաճութեամբը եւ մեր մեղքերուն ու բազմաթիւ յանցանքներուն թողութիւն շնորհէ եւ քեզի փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, երբ որ աղօթքը կը կարդամ, դուք սրտանց հետեւեցէք եւ ամէն ըսէք։ Փառք քեզի, Տէր Աստուած մեր, որ մեզի պարգեւեցիր բարիով ու խաղաղութեամբ անցընել այս օրը։ Նախ ըսենք. «Օրհնեալ է Աստուած»։ Օրհնեալ է Աստուած։ Մարդասէր Աստուած, վերահաս յառաջիկայ այս գիշերին մեղքերէ փրկէ մեզ, չարիքներէ ազատէ եւ բարի գործերու առաջնորդէ։ Ամէն։ Արժանի ըրէ, որ սուրբ անունիդ բոլոր հաւատացողներս առաւօտեան օրհներգութիւններուն ու փառաբանութիւններուն հասնինք եւ մեզ խաղաղութեան մէջ պահէ։ Ամէն։ Տէր Աստուած մեր, քու խաղաղութիւնդ պարգեւէ ամբողջ աշխարհին եւ արարածներէս հեռու պահէ քու ցասումդ եւ պատուհասը։ Ամէն։ Ողորմէ մեր հայրերուն ու եղբայրներուն, ողջ ըլլան անոնք թէ հանգուցեալ։ Ամէն։ Ողորմէ եկեղեցւոյ շինութեան աշխատողներուն, երախտաւորներուն, նուիրատուներուն ու ծառայողներուն եւ անոնց, որոնք Սուրբ Եկեղեցւոյ հովանին տակ կը հանգչին։ Ամէն։ Տէր Աստուած, պահէ հայոց ազգի հանրապետութիւնը եւ օգնէ անոր բարեպաշտ իշխանաւորներուն, զօրքին ու զինուորեալ երիտասարդներուն, զանոնք խաղաղութեան մէջ պահելով։ Ամէն։ Տէր Աստուած մեր, մեր առաջնորդները եւ մեր միաբանութիւնը առողջ եւ անսասան պահէ քու ողորմած կամքիդ համաձայն։ Ամէն։ Սուրբ եւ պատուական խաչիդ նշանով մեր սահմաններէն եւ մեր բնակարաններէն հալածէ երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիները։ Ամէն։ Փրկէ մեզ յաւիտենական կրակէն եւ քեզի փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, խոնարհինք եւ Տէր Ողորմեա երգենք եւ մեր ժողովուրդին համար սէր, միութիւն խնդրենք, որպէսզի մեր ազգի մէջէն այս երկպառակութիւնները, երկբեղումները վերջ գտնեն եւ Քրիստոսով մեր ազգը միանայ մէկ դառնայ։ Յիշեա Տէր եւ ողորմեա։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ ես սուրբ եղեցի անուն քո, եկեղեցի արքայութիւն քո, եղեցի կամքով, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօրեայ, ամէն օրհնեալք եղերուք ի շնորհացն Սրբոյ Հոգւոյն, հանգերուք խաղաղութեամբ, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ, ընդ ամենեսեանդ, ամէն։ Սիրելի ուխտաւորներ, ձեր բոլորին ուխտը կատար ըլլայ։ Աստուած ձեր աղօթքները լսէ։ Փառք Աստուծոյ, որ այս օրը Տէրը մեզի տուաւ, եկանք այստեղ որպէս ուխտաւորներ, մեր սիրտը բացինք Տիրոջ դիմաց, թողութիւն խնդրեցինք մեր մեղքերուն, աղօթեցինք մեր հոգիներու եւ մարմիններու բժշկութեան համար, աղօթեցինք մեր ընտանիքներու համար, աղօթեցինք մեր ազգին ու աշխարհին համար, որ, սիրելիներ, մեր աղօթքները որպէս անուշաբոյր խունկ երկինք բարձրանան եւ Աստուած բոլորիս աղօթքները լսէ եւ մեր բոլորի աղօթքներուն պատասխան տայ։ Սիրելիներ, ինչպէս որ Աւետարանին մէջ այն հարիւրապետը, որ եկաւ իր ծառային համար բժշկութիւն խնդրելու Տիրոջ, եւ Տէրը իրեն ըսաւ. «Հաւատքդ մեծ է, գնա, ծառադ բժշկուած է»։ Երբ որ հարիւրապետը կը վերադառնար, միւս ծառաները իր դիմացը ելան եւ ուրախ լուրը տուին իրենց տիրոջ, որ սիրած ծառադ բժշկուած է։ Եւ երբ հարցուց ժամը, որ ժամուն բժշկուած է, եւ անոնք յայտնեցին այս ժամուն, անդրադարձաւ հարիւրապետը, որ այդ ժամուն բժշկուած էր, որ Տէրը իրեն ըսած էր. «Գնա, ծառադ բժշկուած է»։ Սիրելիներ, հաւատաց, հաւատաց ճշմարիտ հաւատքով, եւ այդ ժամուն ալ կատարուեցաւ։ Դուք ալ ճշմարիտ հաւատքով խնդրեցէք, ճշմարիտ հաւատքով, առանց 1 առ 100 նոյնիսկ կասկած ունենալու ձեր սրտի մէջ, որ Տէրը ձեր աղօթքները կը լսէ ու կը պատասխանէ։ Եւ ինչպէս հարիւրապետին պատահեցաւ, թող այսօր ալ ձեզի պատահի, սիրելիներ։ Ինչ խնդրանքով որ եկած էք այստեղ, մինչեւ ձեր տուն երթալը կատարուած ըլլայ այս խնդրանքը, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, հաւատքով, առանց թերահաւատութեան խնդրեցէք եւ պիտի տրուի ձեզի։ Եւ այսօր Ղազարոսի յարութիւնն է առաւօտուն, ըսի։ Սիրելիներ, Ղազարոս Յիսուսի սիրելի բարեկամն էր, բայց հիւանդացաւ։ Ուրեմն կը նշանակէ, որ Յիսուսի սիրելիներն ալ այս երկրի վրայ կրնան հիւանդանալ։ Յիսուս դանդաղեցաւ գալու, հակառակ անոր որ Ղազարոսի քոյրերը Մարթան եւ Մարիամ լուր ղրկեցին, որ Տէր, քու սիրելի բարեկամդ Ղազարոս հիւանդ է, շուտ եկուր, չմահացած, աղօթէ որ բժշկուի։ Մարթա եւ Մարիամ, սիրելիներ, կը հաւատային Յիսուսի շատ խորունկ, բայց իրենց հաւատքի մէջ պզտիկ թերութիւն ունէին։ Կը կարծէին, որ Յիսուս միայն կրնար բժշկել եւ որ մարդը դեռ ողջ էր։ Բայց Յիսուս դանդաղեցաւ, եւ քանի որ երկու օրուայ հեռու ճամբայ էր, երկու օր ալ հոն կեցաւ, մինչեւ վերադարձաւ, արդէն չորս օր անցած էր։ Երբ որ Մարիամ եւ Մարթա Յիսուսը տեսան, առանձին-առանձին երկուքն ալ նոյն խօսքը ըսին. «Տէր, եթէ հոս ըլլայիր կանուխէն, մեր եղբայրը չէր մեռներ»։ Եւ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ. «Ես եմ յարութիւնը եւ կեանքը։ Ով որ ինծի կը հաւատայ, նոյնիսկ եթէ մեռնի, յաւիտեան պիտի ապրի»։ Եւ Յիսուս գնաց Ղազարոսի գերեզմանին դիմաց։ Սիրելիներ, Յիսուս կրնար գերեզմանին դիմաց դրուած մեծ քարը շարժել իր մէկ խօսքով, բայց ուզեց, որ մարդիկը իրենք ալ գործ կատարեն եւ իրենց ձեռքերով տեսնեն, որ իսկապէս ժայռ դրուած էր։ Երբ ժայռը Յիսուս ըսաւ, որ մէկդի դնենք, ի՞նչ ըսաւ։ Իր հօրը ըսաւ. «Շնորհակալ եմ, Հայր, որ այս կ'ընես, որպէսզի հաւատան, որ ես եմ միածինը քու որդիդ», եւ մէկ բառ ըսաւ. «Ղազարոս, դուրս եկուր գերեզմանէն»։ Սիրելիներ, հետաքրքրական է։ Չորս օրուայ մեռած Ղազարոսը գերեզմանէն դուրս եկաւ։ Բայց Յիսուս չըսաւ իրեն. «Յարութիւն առ, բարձրաձայն», այլ՝ «Դուրս եկուր գերեզմանէն»։ Գիտէ՞ք ինչու։ Որովհետեւ Յիսուս արդէն հրահանգը ղրկած էր Ղազարոսին, որ յարութիւն առնէր։ Պարզապէս պէտք էր որ ո՞ւր գար, դուրս գար եւ մարդիկ զինք տեսնէին։ Եւ երբ որ դուրս ելաւ, Ղազարոսը փաթթուած էր, ինչպէս եբրայեցիներու սովորութիւնն էր մեռելները փաթթել, պատանքել։ Եւ Յիսուս դարձեալ ըսաւ մարդոց, որ քակեցէք։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, մեզմէ իւրաքանչիւրը Ղազարոս է։ Ղազարոս կը նշանակէ ողորմութեան կարօտ եղող։ Ամէն մէկս Տիրոջ ողորմութեան կարօտ ենք։ Տէրը, սիրելիներ, մեզի կ'ըսէ. «Դուրս եկուր մեռելութենէդ»։ Պօղոս Առաքեալ հին երգ մը քրիստոնէական կ'ըսէ. «Ո՛վ քնացած, դուրս եկուր քու մեռելութենէդ, եւ Քրիստոս պիտի լուսաւորէ քեզ»։ Ուրեմն այսօր, սիրելիներ, մեր գերեզմաններէն, մեր մեղքի գերեզմաններէն, մեր մեղքի կապանքներէն դուրս գալու եւ արձակուելու օրն է։ Հետեւաբար, արձակուած զգացէք։ Յիսուսի անունով, Յիսուսի կանչով, ձեր ականջի մէջ թող, սիրելիներ, արձագանգէ Յիսուսի ձայնը, այն ինչ որ Ղազարոսին ըսաւ, այսօր, սիրելիներ, Տէրը ինծի եւ ձեզմէ իւրաքանչիւրին անունով կ'ըսէ. «Դուրս եկուր քու մեռելութենէդ, քու մեղքերէդ, քու տրտմութիւններէդ, քու ցաւերէդ, քու նեղութիւններէդ, քու սթրեսներէդ, քու ընկճախտէդ, քու տկարութիւններէդ, քու վախերէդ, քու ամէն տեսակի թերահաւատութենէդ, դուրս եկուր»։ Եւ այդ ժամանակ, սիրելիներ, Ղազարոսը, երբ որ մեռելներէն յարութիւն առաւ, կը տեսնենք յաջորդ պատկերի մէջ, Քրիստոսի հետ ընթրիքի նստած էր։ Սիրելիներ, մենք ալ ահաւասիկ այս ուխտագնացութեան աւարտին Տիրոջ հետ բնակինք յաւիտեան եւ սրտանց կ'աղօթեմ, որ ձեզմէ իւրաքանչիւրին անունը կենաց գիրքի մէջ արձանագրուի եւ դուք ալ ձեր ընտանիքներու մէջ լոյս ըլլաք, որպէսզի ձեր ընտանիքի անդամներն ալ Քրիստոսի դառնան։ Ամէն։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, օրհնեալ եղէք, զօրաւոր եղէք, Յիսուսով օրհնուեցէք։ Ամէն։